sagan. Það eru fullt af svona sögum til hjá félaginu þar sem að menn eru svona að fara aðeins út fyrir rammann til þess að klára og redda og þetta er bara ein lítil saga sko. Þessi saga, hún er rosalega falleg, hún er rosalega mikið Æslandir. Bara flugmaður sem bara fór út úr vél í Amsterdam og hann bara mokaði vélina út til að koma henni heim. Þegar ég heyrði þessa sögu, bara, þú veist, þetta er auglýsing. Það er ekki hægt að gera neitt annað við þetta heldur en að búa til auglýsingu. Þetta er eina af þessum sögum sem maður kemst ekki hjá því að heyra þegar maður byrjar að vinna í Æslandir. Hún fjallar flugmann sem þarf að komast heim frá Amsterdam. Já, 17. desember 2010. Þetta var bara venjulegur dagur, venjulegt flug og var spáð einhver svona snjóstormi í Amsterdam. Börkur þurfti náttúrulega að komast heim. Konan hans var á steypurnum og hann vildi ekki vera lengi frá. Ég ætlaði ekki að fara að vera stökk í Amsterdam og það smá snjó sko. Þetta var kannski svona mikill snjór sem náttúrulega fyrir Íslendinga er kannski ekki sjóstoppur. Vegna snjós þá voru öll tæki upptekin við að moka skafa brautirnar og engin tæki til að skafa stæðin og þeir í rauninni tóku það ákvörðun bara strax að það er að aflýsa fluginu af því að það er ekki hægt að afgreiða flugvélina. Og við vorum ekkert mjög hressir með það og ákvaðum bara að taka málinu í okkar eigin hendur og gera það sem þetta gera til að koma vélina af stað sko. Það er góð spurning sko. Af hverju þurftu þeir að fara út að moka, en Þetta er svo mikið við, þetta er svo mikið Æslandir. Okkur fannst bara eðlilegast að mála moka sjálfir fyrir fuel-trukk og fleiri til þess að koma vélina af stað sko. Þeir taka raunverulega ekki nei sem svar og þeir fara út, biðja skóflu og moka vélinn út og eru eina vélinn sem fer í loftið þetta kvöld. Það var kominn tími á eina svona stóra fallega sögulega auglýsingu og mér fannst hún alveg yndisleg. Ég fekk svona sæluhroll og ég þurfti aðeins að kyngja tárunum til að halda kúlinu. En þetta hefði ekki verið neitt nema bara góð minning hjá okkur Berki svona í framtíðinni ef ekki hefði komið til Dorit Musayev sem að á einhverjum ástæðum komst á snoður þetta. Okkur fannst þetta ekkert merkilegt en svo þegar Dorit skrifar þetta og þetta kemur í fjölmiðlum og svona þá fannst okkur þetta svolítið spennandi og fyndið sko. Og henni fannst þetta mjög lýsandi fyrir Æslandir sem er gott því að við viljum standa fyrir þetta að vera bara það flugfélag sem að við reddum hlutunum ef eitthvað klikkar. Gísli kom á fund í janúar á þessu ári og sagði, herri, ég er með geggja þessu, við gripum þetta á lofti. Og svo tók bara við svona ferli hvernig segir maður svona sögu þannig að hún sé trúverðug. Þannig að það tók svona 2-3 mánaða þróunarferli við strax þarna, bara að prófa alls konar handrit og þá svo þegar Maggi og Republic kom á borðinu sem við svona leystum hvernig frásögnin gæti verið. Þannig að ferli hjá okkur gæti verið miklu meira svona bara núansar, lægbrigði, leiðir til þess að segja sögun og koma til skila á sem skýrastan hátt. Og reyna bara að þjappa þessari stóru sögu inn í sem fæstar sekundur. Og þetta eru við auglýsingalandi, þannig að við tökum okkur alveg smá skáldaleifi sumstaðar. Á sama tíma viljum við samt líka passa að það sé ekkert sem við sko erum að gera sem stuðar. Þannig að þetta er alveg millivegur og fín lína og skemmtileg challenge að gera það. Ég hringdi í mömmu sem alin upp á Akureyri og sagði bara, heyrðu, hvernig var það þegar þú vildi fara að skauta þegar þú varst lítill? Hvað gerðirðu þá? Þú veist, fórum og fengum alls konar svona pointera frá fólki og mamma er til dæmis alin upp á Eyrinni. Það sem við síðan enduðum á að skjóta fortíðarpartinn. Þannig að hún gat sagt mér alls konar og þá gátum við síðan rætta og sagt okkur hvernig meikar það sens. Segja svona mest trikkið við þetta er bara snjór og veður sko. Ég held að framleiðandinn okkar hafi ekki sofið í svona viku áður við fórum í tökur. Já, við gátum auðvitað ekkert alfarið treyst á að fá snjó svo við þurftum að vera með svona leikmynda snjó með okkur og þar vorum við með 3 menn sem að sá bara alfarið það að úða snjó fyrir okkur á hitt og þetta til að búa til þetta Winter Wonderland sem okkur langaði í að allt væri út af snjó. Við fengum snjó og vorum í fallegu vetrarríki. Við vorum eiginlega bara eins heppin okkur verið. Við fengum alveg innan jóla svona fluffy, puffy snjó þá dagar sem vildu fá sko. Svo er heilmikil green-screen vinna í þessu líka. Já, það var líka svona tæknilegur haustur sko því að pollurinn frýs ekki. Við þurftum eiginlega að skjóta alla krakkana á green-screen og láta lúka þessu síðu þar. Það var smá svona tæknilegur haustur. Þannig að við í rauninni byggum til skautasvæll þar sem að myndi aldrei vera skautasvæll. Þannig að það er eitt af þessu svona skáldaleifi. Já, fólk á Akureyri verið smá fyrirgefið það sko. Já, aðeins. Sorry. Við þurftum alltaf mikinn tíma í eftirvinnslu að við erum þannig að búa til erlenda flugstöð sem er skutuminn á Íslandi. Svo þess vegna þurftum við alltaf góðan tíma til að búa til í brellunum. Það var svona smá tímafrekt. Þetta er tæknilegustu tökur sem ég hef farið í allavega. Já, sama hér. Það er alveg smá pakki en spennandi. Ógeðslega gaman bara. En ég er sko með lífið í lúkunum. Ég get alveg sagt ykkur það. Ég verð alltaf svo stressuð þegar ég er að klára þessi stóru verkefni af því að maður leggur bara hjarta og sál í þetta. Maður vill að það komi vel út og ég held að bara með því að velja Magga og Republic í þetta verkefni höfum við fengið bara besta sem við gátum
mögulega fengið. Út úr þessu. Það svolítið í okkar eðli, okkar Íslendinga bara að klára, að redda. Við segjum ekki bara computer says no, þetta svona aðeins, er hægt að klára málinu. Við látum ekkert stoppa okkur. Það í rauninni ekki annað hægt en að vera mjög stoltur af því hvernig við komumst í gegnum þessa krísu, hvernig við komum fólki heim og út í heim á þessum tímum þar sem allt var eiginlega bara lokað. En við fundum alltaf leiðir og það held ég alveg ekta íslenskur andi, að það ekkert sem stoppar okkur. Þessi saga, hún kjarnar svo vel fyrir það sem Icelandair að reyna að koma á framfæri. Og það þessi sanni andi Íslands. Og það sem við erum að gera og allt okkar markastarf snýst það að koma the spirit of Iceland to the world. Bra.